Assalamualaikum and hi everyone. So welcome to chapter 3, which is about the periodic table of elements. In this chapter, you will have two subtopics, which are 3.1 and 3.2. But in this video, I would like to explain more about subtopic 3.1, which is about the classification of elements in the periodic table of elements. So these are the learning outcomes for 3.1. By the end of the lessons, you should know how to describe period, group, and block S, P, D, and F. And you should know how to deduce the position of elements in the periodic table from its electronic configuration. So I would like to start my lesson by discussing about the periodic table of elements. Ini adalah periodic table of elements. Elements dalam periodik ni dia disusun oleh saintis mengikut turutan increasing proton number. Okay, the vertical column, this is vertical column, we call it as group, and the horizontal row we call it as period. Dalam periodic table of elements, you will have 18 groups. 1, 2 sampai 18 kan. Okay, kenapa kamu dapat elements that belongs in the same group? It is because the elements have the same number of valence electrons. Sebagai contoh, semua elemen dekat group 1 ni, dia punya valence electrons will be equals to 1. For example, if you have sodium and potassium, kenapa sodium and potassium it is found in group 1? It is because the valence electron for sodium and potassium adalah 1. Now, let's talk about the group in the periodic table of element. Okay, group dan juga block, diorang berkait rapat antara satu sama lain. Okay, macam mana kamu nak tahu group number? You boleh tahu melalui elemen tu di dalam blok mereka masing-masing. Okay, sebagai contoh, kalau let's say you ada periodic table of elements, kan? Macam mana kamu nak tahu group number melalui block? Okay, macam mana you nak tahu block dekat periodic table of element? Kalau let's say elemen tu berada pada metal block. Metal block kan biasanya group 1 dan group 2 kan? Makanya group 1 dan group 2 berada pada S block. Okay, and usually non-metal elements yang kat belakang-belakang tu usually it belongs to P block. And transition metal elements pula usually they belong in D block. Lanthanide and juga actinides usually they belong, the elements belong at F block. Okay, so sekarang ni kalau you nak tahu group number, kalau you dah tahu elemen tu berada di blok mana, okay, contohnya kalau elemen tu berada di blok S dan juga blok D, kalau let's say you nak tahu group number dia, you kena tahu dia punya number of valence electron. Okay, bila you tahu number of valence electron, then you akan dapatlah group number. Contohnya kalau valence electron untuk sodium ada 1 elektron kan. Okay, makanya group number untuk sodium will be 1. Okay, that only applicable for element in block S dan block D sahaja. Tapi kalau block P is different. Okay, contohnya Cl. Cl berada di block P kan, sebab Cl kat belakang-belakang dia berada di non-metal blocks, right? So the valence electron for Cl after you buat electronic configuration, you will know that the valence electron is equals to 7. Okay, so if you want to know the group number for Cl, you need because you know Cl is in block P, then you need to plus it with 10. So therefore the group number untuk Cl adalah 17. Next, how can you tell the class that belongs to the group? Okay, for group 1, the class for group 1 adalah alkali metals. Class untuk group 2 adalah alkaline earth metal. Untuk group 3 sampai 12 is the transition metals or transition elements, or we call it as D block elements. For group 16, the class is chalcogens. Group 17, the class is halogens, and group 18, the class is inert or noble gases. Next is the period in the periodic table of elements. Period adalah horizontal row. Group apa? Group adalah vertical column. Kalau horizontal row, period. Period number ni is equals to the quantum levels number and
okay, ataupun the number of shells. And dia dinambakan from 1 until 7. Lanthanides and actinides ni dia sebenarnya dia di dalam ni tapi dia bawa keluar. So sebenarnya lanthanides berada pada period 6, actinides berada pada period 7. Sebagai contoh, in period 1, you will only have 2 elements, okay, which are H and also He. For example, you can look at elements Na dan juga Cl. Okay, Na dan Cl berada pada period yang ketiga. Period kan horizontal row. Okay, so tengok 1, 2, 3. Then you find period ketiga ada Na dan juga Cl. Kenapa mereka berdua ni tergolong pada period yang ketiga? It is all because of the valence electron shell. Mereka punya valence electron shell is 3. Macam mana nak tahu valence electron shell? Nak tahu valence electron shell, you kena buat SPDF notation, kena buat electronic configuration dalam SPDF notation untuk Na dan juga Cl. Sebabkan Na, you know, Na ada 11 elektron, Cl ada 17. So, bila you buat SPDF notation untuk Na, you will find that you will have 1s2, 2s2, 2p6 and 3s1. Untuk Cl pula you will have 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 and 3p5. For Na, the valence electron shell kan adalah equals to N. So valence electron shell dia adalah berada pada 3. And then for Cl pula, dia punya valence electron shell, valence electron orbital dia pada 3s2 dan 3p5 kan. Tapi the valence shell tu kan N value. The valence electron shell for Cl adalah N equals to 3. So that's why untuk tahu the period untuk sesebuah elemen, you need to build the SPDF notation for the elements and you kena tahu apakah valence electron shell untuk elemen tersebut. Then you dapatkan dia punya N value, lepas tu bolehlah you tahu dia punya period. Okay, in the periodic table of the elements. Tadi kita dah cakap pasal period, we have talked about the group, and now I want to talk about the block in the periodic table of elements. Di dalam periodic table of elements, you will only have 4 main blocks, which are S block, P block, D block, and F block. Macam mana nak tahu block ni? The block will be according to the valence electronic configuration of the elements. Let's talk about S block. S block basically ada group 1 and also group 2. Kenapa? Sebab the valence electrons for this block only involve in S orbital sahaja. Generally, the configuration for the valence electron untuk S block adalah NS1 ataupun NS2. Okay, tak kisahlah. N ni adalah valence shell. So we are not interested with the valence shell because valence shell will be equals to the period. We are interested with the valence orbital. Okay, if valence orbital dia equals to S, that means it belongs at the S block. Alright, kenapa up until NS2? Because S orbital boleh muat 2 elektron saja. Okay, for example, kita tengok kat sini, sodium dan kalsium. Sodium berada pada grup yang pertama. Sebab kenapa sodium berada pada grup pertama? Sebab dia punya valence electron equals to 1. Kalsium berada pada grup yang kedua because kalsium punya valence electron is equals to 2. Okay, but we don't really care about it. We care about when you tulis electronic configuration untuk Na dan juga Ca, you will find that the valence orbital here, okay, the valence orbital equals to S, okay, because the valence orbital will be equals to the block. Alright, kita tak kisahlah dia punya valence shell because valence shell is equals to period. So you know lah, Na berada pada period yang ketiga, Ca berada pada period yang keempat. Tetapi sebab valence orbital mereka berada pada S block, therefore
these two elements will be at the S block. And okay, valence electron ni akan menentukan group. Okay, valence electron pula akan menentukan group. Kalau if it is S block, the valence electron will be equals to the group number. Next is P block. Okay, basically elements yang berada pada P block adalah berada pada group 13 until 18. Okay, and the punya valence electrons will be filled in P orbital. So dia punya general valence electrons there will be ns2, np1 sampailah ns2 and P6. Okay, sebagai contoh, if let's say you have aluminium and tellurium, for aluminium berada dua-dua ni berada pada P block. Sebab apa? Because bila you buat SPDF configuration untuk aluminium, you will find the valence electrons berada pada 3s2, 3p1. So valence electron untuk aluminium, valence electron dia equals to 3. Okay, tetapi valence orbital dia berada di S dan juga P. Since therefore aluminium berada pada P block. Okay, sebab kan dia punya configuration for valence electron orbital including S and also P. Okay, tapi dia berada di blok P lah, bukan blok S. Okay, tapi nak tahu valence electron dia, you have to consider S and also P. And the valence shell dia sama. Okay, valence shell dia sama, N dia sama, N equals to 3, sama kan? N equals to 3, N equals to 3. Okay, tapi pokok pangkalnya aluminium ni dia punya valence electron dia, because dia mempunyai electronic configuration of valence 3s2 and also 3p1, therefore aluminium berada pada P block. Alright, tellurium pula mempunyai electronic configuration, dan lastly dia punya valence electron dia berada pada 5s2, 5p4. Okay, again dia mempunyai electronic configuration yang general ns dan np kan, cuma in this case ns2 np4, and the n equals to 5 kan. Tapi because dia mempunyai electronic configuration for the valence electron 5s2, 5p4, therefore tellurium berada pada block P. Next is D block. D block is also known as a transition element. Okay, so this is D block. So you tengok transition elements berada pada group 3 sampai 12. Sebab kenapa? Sebab the valence electron untuk transition elements ni berakhir di D orbital. Okay, so diorang mempunyai valence electronic configuration general formula of n-1 d ns. Ada perbezaan energy level kat situ ataupun perbezaan shell di situ ya, because previously dekat p orbital the valence electrons mempunyai general formula of ns and p. Kiranya the number of shell dia sama. Kalau sini 3, sini pun 3. Kalau di orbital special case sikit, sebab kalau di orbital dia ada perbezaan shell ataupun energy level di situ ya. Contohnya 3D 4S. Sebab kalau if n equals to 4, n-1 will be equals to 3 lah kan. Sebagai contoh, if you look at this example, you have V with 23 electrons. Bila you isi mengikut Aufbau principle, you will get 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. You isi 4s dahulu kan? 4s2, 3d3. Tapi di sini dia nak letak 3d di sini, tak ada masalah. Tapi asalkan kamu isi dulu di 4s, barulah 3d.
Okay, so you can see here, or you boleh pendekkan saja with AR 3D3 for S2 where AR ada 18 electrons. Tapi pokok pangkalnya dia punya valence electron berada pada 3D3 for S2. So you can resemble with this, right? With this general formula N minus 1 D and S. Sebab 3D 4S kan? So valence electrons untuk V adalah 2 campur 3, 5. So bila kan tadi kita dah cakap kalau let's say untuk S block dan D block, the valence electron will just be the same as the group number. So 2 campur 3, 5. Therefore V mesti berada pada group yang kelima kan? Tengok, betul berada pada group kelima. Tapi dia berada di D block. Pokok pangkalnya sebab apa? Bila you buat electronic configuration SPDF notation untuk V, you nampak this pattern. Ada 3D dan juga 4S. Therefore, transition elements kebanyakannya memang bila kamu isi, memang you akan end up dekat valence orbital 3D and 4S. Regardless of that, because of this, therefore, diorang berada di D block. Okay, sebab valence electron dia berada pada D orbital. Last one is the F block. Alright, F block biasanya berada pada lanthanides and actinides. Because of what? Because bila you buat lanthanides and actinides elements ni punya electronic configuration, bila you fill dia punya valence electrons, it will end up at 4F and also 5F. Therefore, lanthanides and actinides both belong to the F block. Alright, let's try this example 1. Classify the following elements into its appropriate group, period, and block. Okay, so macam mana nak cari period, block, and group untuk setiap elemen ni? Let's check this out together. Okay, for element P, the SPDF notation for element P adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Okay, apa yang penting untuk tahu group, period ataupun block, you need to know how to cari valence electron untuk setiap elemen. Okay, so for element P, the valence electron berada pada 3s2, 3p6. Sebab apa? Sebab dia mempunyai valence electronic configuration Ns and P. Kan? Sebab energy level tu sama, N equals to 3. Okay, so since the N equals to 3, dia punya valence electrons berada pada N equals to 3, therefore the period will be equals to 3 untuk elemen P. Okay, macam mana dapat group equals to 18? Okay, as what we have discussed just now, the group number, if you want to find the group number, if it is in block P, kalau untuk block P, you know that the valence electron, nak tahu group number, valence electron kena campurkan dengan 10. So, valence electron untuk elemen P adalah 2 campurkan dengan 6. 2 campur 6, 8. 8 campur 10 equals to 18. Therefore, elemen P berada pada group 18, period ketiga sebab valence electron dia berada pada N equals to 3. And the block will be P block. Because why? Because the valence electrons dia mempunyai electronic configuration Ns dan juga Np. Alright, next move on to element Q. Okay, element Q, if you look at here, dia punya SPDF notation dia, tengok yang hujung-hujung je lah. 4s2, 3d10, 4p5. Okay. Ni pun berada pada P block juga. Sebab apa? If let's say I switch this position, okay, sebab you tengok last kali adalah P, 4p5, bukannya 3d10. So it's not D block. It is P block. Sebab if let's say I switch this position, then you know that you ada 4s2 and also 4p5. Okay, so dia mempunyai electronic configuration, the valence electron Ns and P.
You tengok last sekali. Last sekali dia bukan D. Last sekali adalah 4p5. Sebab ada 4s2 and ada 4p5, therefore elemen Q berada di P block. Again, kalau P block nak tahu group number, ke valence elektron kena campur 10. So valence elektron untuk Q 2 campur 5 equals to 7. 7 campur 10 equals to 17. Therefore, the group number untuk elemen Q adalah 17. Tetapi period akan bergantung pada valence shell. Valence shell dia adalah n equals to 4. Therefore, Q berada pada period yang keempat. Alright. Next ialah R. R mempunyai electronic configuration 1s2, 2s2, 2p6. Okay, kita tengok belakang-belakang saja. Okay, belakang sekali ends with 4s2. So therefore, the valence electron untuk elemen Q berada pada 4s. Okay. Sebabkan 4s, you tahu dia punya valence electron shell adalah n equals to 4, dan juga dia punya valence orbital is equals to s, and the valence electron equals to 2. Valence electron untuk s block kan kita dah bincang tadi, kalau let's say s block, valence electron will be just equals to the group number. Okay, so since valence electron dia equals to 2, therefore apa? Therefore, the group number untuk R adalah 2. Period yang keempat, R berada pada period keempat sebab the valence electron shell dia adalah n equals to 4, and since the last orbital adalah s, therefore R berada pada s block. Alright. For S element, you tengok ni, 1s2, kita tengok belakang-belakang je. Dia ada 3p6, 3d3, 4s2. You nampak tak? You nampak je 3d dengan 4s ni. You tahulah ni transition element, okay? 3d dengan 4s. Okay, sebab dia mempunyai valence electronic configuration n-1, n-1d, and s. Okay? 3d, 4s. So you tahu S ni berada di transition element. Alright. Tetapi pokok pangkalnya dia berada di D block lah. Okay. Kalau D block, nak tahu group number untuk D block, kena valence electron will be just equal. Valence electron will just be equals to the group number. Okay. So nak tahu valence electron untuk S, 3 campurkan dengan 2 dapat 5. So group number untuk S adalah 5. Okay, period. Period akan ikut the last one, 4. So the valence dia berada pada higher energy level, which is n equals to 4. Sebab n equals to 4, therefore S berada pada period yang keempat. Last one is T. Alright, T, kita tengok hujung-hujung je lah. Dia berakhir dengan 4p6. Okay, bila dia berada pada 4p6, that means dia berada pada P block. Okay, kalau P block dia ada valence electronic configuration of ns and p. So dia kena relatekan dengan 4s2 juga. So kiranya valence electron untuk elemen T ialah 2 campurkan dengan 6 equals to 8. Untuk blok P block, valence electron kena campurkan dengan 10 barulah dapat group number kan. So group number untuk T will be 18. Okay. The period untuk T ialah 4. Okay, sebab n untuk T equals to 4. Alright. So that's how you extract the information untuk group, period and block. So you kena tahu, kalau nak tahu group number, you have got to know. Nak tahu group number, you kena tahu apa? You kena tahu the block first. Sebab kenapa? Bila you tahu block, you tahulah kalau block S dan D will be just equals to the valence electrons. Kalau group P kena campurkan dengan 10. Valence electron campur 10. Period pula akan tengok the valence electron shell. Dia akan tengok N. Okay. Block pula, you ada S, P, and D block kan. Kalau S block, it will be NS. Kalau P, NS, and P.
P kalau D N minus 1 D and S. Okay. Tapi apa-apa pun, kalau you nak tahu apa-apa pun, tiga-tiganya nak tahu group ke, period ke, block ke, kan, you kena tahu dia orang punya valence elektron. Nak tahu valence elektron kena buat apa? SPDF configuration, SPDF electronic configuration. Okay. Next example, dibagi electronic configurations of M and N as follows. So how do you want to find the group and the period for elements M and N in the periodic table? So if you look at the electronic configuration untuk M dan juga N, you will know that the valence electrons untuk M dan juga N mempunyai persamaan di situ, which is the general electronic configuration for the valence electron for M and N adalah NS and also NP. Therefore, M dan N mestilah berada di P block. Okay, P block, as what we have discussed earlier, to know the group number of P block, the group number will be valence electron plus with 10. Okay, so valence electron untuk M adalah 2 campur 1. 3 campur 10, 13. So therefore M akan berada pada group 13. N pula valence elektron dia adalah 2 campur 5, 7. 7 campur 10, 17. Okay. Tapi M dan N akan berada pada period yang ketiga because diorang punya N, diorang punya valence electronic configuration N, mereka masing-masing N equals to 3. Okay. Next ialah what is the molecular formula for the chloride compound formed by element M. So nak tahu molecular formula, you kena tahu dia punya oxidation number kan. Okay. Chloride compound Cl. Cl usually ada oxidation number of -1. Right? How about element M? Okay. M, since M ada 3 valence electron, makanya dia ready untuk let go of 3 valence electron. Bila dia ready nak let go of that 3 valence electron, therefore M akan ada charge M3+. Okay, Cl pula adalah Cl-. So bila you darab silangkan mereka, so the molecular formula yang formed by element M and also Cl will be MCl3. Next ialah what is the molecular formula bila M dan N react together. Okay, so if you look at the electronic configuration, M ada 3 valence electron and also N ada 7 valence electron. Okay. So, sebabkan M ada 3 valence electron, makanya dia senang nak lose that 3 valence electron. Okay. Bila dia lose that 3 valence electron, sebab bila dia lose that 3 valence electron, 1, 2, 3 ni, bila dia lose, dia tinggal 2s2, 2p6, kan octet tu, 6 campur 2, 8. Kan? Kalau N pula, dia ada 7 valence electron. So, untuk octet, dia dah dekat dah nak dekat octet tu, which is kalau campur satu saja elektron, maka dia jadi octet sudah tu. Jadinya kalau M, dia ready untuk lose 3 elektron. So bila dia ready untuk lose 3 elektron, makanya dia akan dapat, M akan dapat charge positive 3, right? Ataupun 3 plus lah. Okay. And then kalau N pula, because dia ada 7 valence electron, untuk jadikan octet, dia lagi senang, dia lagi suka nak gain electron. Sebab dia kalau dia gain berapa banyak, satu sajalah. Kalau dia gain 1 elektron jadi octet, so dia akan jadi N minus. Okay. So bila you nak write the molecular formula untuk M dan juga N, it will be, bila you buat darab silang M3 plus, pluskan dengan N minus, then you will get Mn3. Alright, to test your understandings, I would like you to test yourself by doing this question. Apa-apa pun untuk buat this question, kena start dengan apa?
start by doing the electronic configuration, the SPDF notation untuk D dan juga E. Isi mengikut Aufbau principle ya. Okey. Lepas tu dah tahu dia punya electronic configuration, kena tahu dia orang punya valence electrons. Bila tahu valence electron, dah tahu dia berada di blok apa, group number apa, valence electrons berapa, then I can pretty say that you can already know how to answer this question, but it all starts with doing the electronic configuration. Buat SPDF notation dahulu ya. To conclude, there are four main blocks in the periodic table of elements, which are S, P, D, and F block. Okay, and the valence orbitals for S block is they are the general formula of NS. Okay, tak kisahlah NS1 ke NS2, tapi general formula dia adalah NS. P block pula general formula dia adalah NS and P. D block pula general formula dia adalah N-1D and S. F block pula 4F and also 5F. So I think that's all for 3.1. So I'll see you again in subtopic 3.2, okay?